Mga day. Hindi. Nakita niyong bago? Atong si Sir? Baw. Believe ako kay Sir. Kay kada bulan-bulan, lain-lain. Mayara siya pang May. Mayara siya pang June. May pang July. Kag may pang August pa. Gani dali. Mapila ta. Mapareserve ta. Kay para, kami naman sa December. Pero antes, tabigaan si Sir. Manamyawan na kita. Kabatuan, mayong adlaw sa inyo. Kag tani, ikaw mo naman nga sa mayong kahimtangan. Kag madamo ugin nga salamat sa inyo nga paglantaw. Kag pagpadayon nga pagsuporta sa akong nga mga videos. Halong gid kamo dira. Amo tong trending. Amo tong viral video. Si Sir, nag-post sang yang bag-o nga nobya. Tianhon mo kay nag-alalma ang mga ex niya. Siling ko, baw, grabe. Puwerte magdiskarte si Sir. Pero matyagan ko, mas grabe mag-arangkada ang yang kargada. Gani, pila ta para makatilaw man kita. Pero, sa prangka nga istorya, sa matuod-tuod nga istorya, mga inday, pamati ka mo. Inang paghigugma, love o kung pagmamahal, hindi po silingon kay dugay kamo, my forever na kamo. Hindi po silingon kay nagplano na kamo sang kasal nyo, kamo na gid. Kaya nga, dapat mabalaan ninyo nga may mga tao nga ginpadala sa inyo para palipayon kamo. Pero, palipayon kamo sa ina nga tiun. Palipayon lang kamo sa ina nga tsimpo. Hindi po silingon, unungan kamo sa katapusan sang kalibutan. Kamo nang dapat ninyo nga maintindihan. Gani kon kamo ginbulagan, maayo manin akon malain, magpasalamat kamo. Oo, masakitan kamo isa, duwa ka bulan. Pero pagkatapos mangin malipayon ka man. Anong gusto nimo? Ipilit ang imong lawas. Pagkatapos bilog nimo nga kabuhi. Magpinitin siya, magantos ka. Hindi na maayo. Gani kung ikaw ginbulagan, magpasalamat ka. Kahit siyempre, natapos ang kalbaryo ni mo niya. Tapos, kung siya nalipay, no kay kahala ka post, kay buot silingon, wala ka pa ka-move on. Tilang tawa na silang winner, ikaw ya bitter. Bitter, ano yun ang marguso? O kung sa sobra ka bitter, marguso, may dala pa nga abdo. Amo sinakapait ang sitwasyon ni mo subong. Sus. Patigulang na sa imo, amo ka man sinagyapon. No, gay hala ka post. Kung sila nalipay, pangita ang imo nga kalipayan. Ano gitong nanamian mo sa iya kay gwapo? Ngita sa mas gwapo. Nanamian ka tungod sang panit siya moreno. Pues, pangita sa mas itom. Namian ka kay nami sa lawas. Pues, pangita sa mas nami lawas. Namian kay dako to. Ngita sa mas dako kargada. Simple. Basta, hindi lang niya kay ikaw bitter. Tilang tawan, sila winner, ikaw bitter. Di mayo, di ba? Kagda sunday, sa gugma, amo ni tandaan nyo gid. Sa gugma, gastosan ina nimo sang ginatos nga I love you. Halong muna. Linibo nga muamwa chup-chup. Good night. Amo sina. Pero isa ka break up, daw maungo ka. Binulan ka nga daw gaga. Binulan ka nga daw buang. Gani subong pa lang, palangga ang lawas nimo. Ontati inang kagaga nimo. Kay base, sa sobra nimo kagagahan, ikaw madayunan. Kaming lahat ay binata pa naman. Wala kaming mga asawa at nobya. Pero labay man akong sir. Itong inambal ko sa December, tuod to ya. Ako naman ang araduha sang imong kargada. Girahon ta. Skrito lang. Ha?